reakshoná riba un parlamentario, esaki ta parlamentario Gerlin Cruz. I pakiko? Pasobra durante di e tratamentu den den parlamento siman pasá i pafó di parlamento e parlamentario aki a lansa akusashonnan hopi serio den kual el a atachá e profeshonalidat i e profeshonalismo i kredibilidat di nos profeshonalnan i di gobièrnu. Segun e parlamentario aki, e RWZI ta wòrdu privatisá pa enrikesé e promé minister i ku esei e parlamentario ke men ku tur e profeshonalnan ku tabata den sala por a wak nan kara e sa ken nan ta, mi ta suponé ku e konosé vários di nan. Úniko kos ku nan a hasi ta traha pa enrikesé e promé minister di pais Aruba i esaki na promé lugá ta un mentira, e no ta E no ta bèrdat, e no por a prueba esei tampoko, pero mas mas importante òf mas tristu ta ku e ta un un ofensa pa nos profeshonalnan. I e parlamentario aki me tabata un profeshonal den gobièrnu i mi ta sigur ku e tampoko lo a haya na su lugá pa su profeshonalismo òf kredibilidat wòrdu atachá djis or pa argumentonan polítiko. E parlamentario no keda te einan di bisa ku RWZI ta wòrdu privatisá pa enrikesé mi. El a bisa tambe den su, bo por bisa den un un atake di desesperashon ku asta mi ta doño di Secrets Hotel i mas hotel. I den parlamento mi a kontest'é e ora, pasobra mi tabata den parlamento e mainta ei i ku prueba mi a mustr'el ku loke e ta papiando no ta bèrdat. Simplemente mi no sa kiko por a drenta su kabes na e momento, ki influensia e tabata tin na e momento ei, pero nada di loke el a bisa ta bèrdat i mi a mustr'el ku prueba un pa un. Es mas, mi tin ku bisa pruebanan ku e me a mustra tambe i e me a bisa ku bèrdat mi nòmber no ta ei, mi nòmber no ta ei, pero tòg el a keda usa e mesun dokumentonan aki. Pues den parlamento mi a prohib'é i mi a bis'é ke tin ku rektifiká, pasobra loke ke ta hasiendo no ta bon, no solamente kontra mi, Pero kontra tur esnan ku tambe e ta lastra den tur su atakenan. Mi tin ku bisa ku mesora despues mi a haya un diskulpa. Esaki ta promé biaha, mi tin 5 aña den polítika, ta promé biaha mi ta haya un diskulpa, un rektifikashon asina lihé. M'a risibí konseho for di último hende ku mi lo skucha konseho for dje di mi bida, pero el a tuma su tempu si pa konsehá mi. Anto alabes tambe el a informá mi ku mi tin ku bai pidi pueblo òf mi tin ku bai Bisa despensa y mi tin cu bay rectifica su m'a difama su nomber pasobra e no ta kom voor den e registro ni den aandeelhouderschap di ningun compania cu nos a menciona awe mainta y mi ta referiendo na Minister President. Dus nos lo mester bis'el e ora nan despensa ke no ta doño y ke no ta niun beneficio, su nomber no ta yun caminda. Esei ta ta algun seconde bo por bisa den parlamento. Kiko ta bisa kinan? E parlamentario, e mesun momento, den apenas algun ora, riba e mesun dia, e ta bin bek y e ta bisa, tur loke m'a bisa prome no ta berdad. Tur loke m'a acusa e prome minister di dje no ta berdad. El a bisa cu mi tin rason den locual cu m'a trece padilanti, cu mi no ta doño di hotel, mi no ta doño di compania. Y el a pidi ami y el a pidi pueblo disculpa.